Ces yawm txiv los mus mus ib chim ces yawm txiv rov qab los txog ces yawm txiv hais rau yawg niag tub tias, Hawb yawg, niam khav khav hais tias yuav yuav kuv ntxhais ntxawm no zaum no ces ua nws lawm tua qha, twb tsis niam tau kuv ntxhais ntxawm. Zaj laug tus tub hlob tias, Txiv, koj niam hais dab tsi li ko na, yawm yij twb coj ntxawm lawm los. Hawb yawg, niam coj coj li, tsis coj koj sim saib nram qab cub seb. Ob, zaj laug los saib no cas khwb lwb pawv, lub niag kaus los pawv ces zaj laug quaj hnyav pauv tseg. Ua cas tus vauv no txuj ci yuav loj tas npaum es nws tseem dag kuv hais tias nws ho ob khaw luam yeeb nws lawv qab no ntshe nws ntxias kom kuv mus xwb nws twb yuav coj mus tiag lauj. Kav chawj lauj. Twb ho qhia qhia nej peb tug tub txawj tag lawm, yuav tsis muab rau los nej ho sau nra mus nrog nyob thiab ces tsis muaj leej twg ua yug kuv ces kav chawj nws yuav los nws yuav nws, tsuas yog muaj lub chaw ntsaub es kom tsheej ib yig xwb. Ces Yob Nraug Ntsuag los mus na, los mus thaum nyuam qhuav los mas tsis hnyav, tiam sis los los yuav tav su mas tav su zus hnyav heev zus, tav su zus hnyav heev zus. Tav su kiag ces hnyav hnyav lauj ces Yob Nraug Ntsuag mus tsis taus lawm ces Yob Nraug Ntsuag txawm seev hais tias, Ab, ua cas luag muab nyiaj ho tsis yuav nyiaj, muab kub ho tsis yuav kub, luag muab nyuj tsis yuav nyuj, muab nees tsis yuav nees, es luag twb muab poj niam rau yus cas yus ho tsis yuav, es yuav mus raug ntxawm dag loj tag npaum li ntawd, tseem yuav mus yuav lub niag khwj lwb thiab yuav lub niag kaus no es hnyav tag npaum li no, tshaib los tshaib plab, nqhis los nqhis dej, es neeg los tsis tau neeg, lam nkim yus lub sij hawm lub caij nyoog uas yus qhia zaj laug peb tug tub xwb lauj. Ces nws txawm seev li no tag ces cav lub niag khwj lwb cia tu nrho ntawm lub kaus poob nthav ntog tauj rau nram qab ke lawm. Ces nws mus nrhiav nrhiav tsis tau ces tias, Ob, yog tshaib los tshaib plab, nqhis los nqhis dej ces puas chawj so ib chim tso. Ces nws cia li pheeb kiag ntawm tsob ntoo, nws cia tsaug zog kiag lawm. Tsaug zog kiag ces lub khwj lwb ntawd ces tus ntxhais qhev nyob hauv na, nyuag mov noj nqaij noj ib puas yam tsav tsiaj txhu nyob tag nrho rau lub khwj lwb. Ces tus ntxhais qhev tawm kiag los ces rauv kiag taws ua kiag mov ua kiag nqaij siav ncho pa log ces rov qab nkag plaws lub khwj lwb lawm. Yob Nraug Ntsuag tsaug tsaug zog ib chim tsim dheev los ua cas nqaij mov siav ncho pa lug ntawm nws ib sab. Pab, yog neeg los yog dab ua ne, cas ua tau ib co nqaij co mov rau qhov no thiab. Tsis noj los tshaib tshaib li, noj tso es yog neeg li los tsis muaj nyiaj them los tsis kawg mus nrog neeg ua dag ua zog xwb lauj. Ho yog dab li los dab coj yus lawm los puas chawj, txom nyem npaum no thiab. Yob Nraug Ntsuag thiaj muab noj tag, ces los los yuav tsaus ntuj ces Yob Nraug Ntsuag rov qab nroo hais tias, Ab, ua cas luag muab nyiaj tsis yuav nyiaj, muab kub tsis yuav kub, muab nyuj tsis yuav nyuj, muab nees tsis yuav nees, luag twb muab neeg cas yus tseem tsis yuav thiab. Es yuav mus yuav lub niag khwj lwb thiab lub niag kaus no es ntxawm los tsis tau ntxawm, yuav tsaus ntuj yuav pw qhov twg, hav zoov nuj txeeg xwb, ntshe yuav tsis tau luag. Seev kiag li no tag nrho ces lub khwj lwb plam plaws, poob nthav ntog ntog toj thiab na. Ces Yob Nraug Ntsuag mus nrhiav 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 tsis tau lauj, yuav tsaus ntuj tiag ces, yuav tsaus ntuj ces mus lawm tom ntej zog tso seb puas muaj tej niag tsob ntoo loj loj es mus pw hauv qab ntoo lauj no ces Yob Nraug Ntsuag txiav txim siab mus. Ua cas mus kiag ib nyuag lem kev dhau plaws tod xwb cas tib lub tsev nyob kiag rau ntawm ntug kev. Mus txog yog tus poj sua los laus, cheb qab vaj tsib taug nyuj nyos ces txawm hais tias, Au, me tub, koj mus dab tsi los los yog koj tuaj qhov twg tuaj? Au, kuv mus kawm qeej tuam pheej kawm ntiv tuam fab los na. Au, los tsev, los tsev los so, los so tag kis koj mam mus. Au, xav los so kawg li uas tsis muaj nyiaj ne, tsam them tsis tau ne. Ab, kuv tsis yuav nyiaj ces koj so dawb xwb los mas, cia li los tsev.